Saben den do. Gibt's do eine? Also. Wo sin se? Kemmen die alle? Schon. Gut, dann lossen mer mal das U-Boot weg, weil mit dem kemmen mer überhaupt nicht klar. Schwimmen mer halt nochmal rundum und versuchen's da, wo der weiße Pfeil is. Gut, da müsst das jetzt gleich irgendwo sei. Oder? Oder sin mer, mir sin schon wieder vorbei? Geht's da jetzt einmal? Da geht's rein. Gut. So, ich seh gar nix. So, aber mir sin herinnert. Gut. Dann wollen mer mal den Deutschen in den Arsch treten. Folgt mir! Kemmen die? Aber was is jetzt? Kemmen die? Oder nicht? Folgt mir! Okay. Oder was machen denn die? Die hängen da irgendwo fest. Die Vollidioten. Und wo hängen die fest? So, jetzt geh halt auf, ey. So, da kann ich jetzt jeden einzeln steuern. Wobei ich wieder überhaupt nix seh. So, was macht der da? Der is da draußen. Das is leider der falsche Weg. Wir müssen da unten durch. Jetzt, da geht's rein. Folgt mir! So. Verlass dich auf mich! Haben wir jetzt den Kindergarten beieinander? Kemmen die jetzt oder brauchen die nur Sondereinladung? Jetzt kemmen's. Gut. Gut, die Taucheruniform, die is grad e bissel nervig, weil mir nicht schnell laufen können. Jetzt wart einmal. Geh weg. Jetzt, die Herren. Zuerst kommt keiner, jetzt rennen se alle voran. Es wär sehr vorteilhaft, wenn die mal hinter mir bleiben täten. Gut, was is denn unser Missionsziel? Gut, die Geschütze müssen wir zerstören. Den Stromgenerator müssen wir einschalten. Und den Leuchtturm. Gehn mer mal in die Küche. Ich glaub net, dass do glei Mords-Action angesagt is, wenn mer auf die Deutschen treffen. Feindkontakt! Feind getötet! Gut, jetzt wissen se zumindest, dass mer do sind. Feind! Au, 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 au. Geh rein do. Erwischt! Folgt mir! Verlass dich auf mich! Klar doch! Das Problem is, wenn ich sag folgen, dann laufen se immer voran, die. Da drüben sind sie! Feindkontakt! Na dann knall ihn ab. So, das war der erste. Er ist tot. Gut, haben wir einen Idioten weniger. Nervt uns einer nimmer. Achtung! Feindkontakt! Angegriffen! Er ist weg! Gut, dann haben wir eben nur noch zwei Männer dabei. Aber haben denn die alle einen Sprengstoff dabei? Was macht eigentlich der da hinten? Ich glaub, wir laden das nochmal nei. So, jetzt haben wir wieder alle drei, jetzt können wir das nochmal von vorn machen. Weil die Herren immer grad das machen, was se nicht machen sollen. Sind jetzt alle da? Folgt mir! Okay. Verlass dich auf mich. Jetzt wart einmal, folgen. Mir nochrennen, nicht da eine. Ist doch logisch. Leuchtturm an wäre, vielleicht machen sie was am Generator. Ach, durch die scheiß Taucheruniform können wir überhaupt nicht schnell laufen. Da drüben sind sie. Feindkontakt! Hab ihn! ihn getroffen. Ist weg. Da geht's einmal weg da. Das werren mer wahrscheinlich eh net überleben. Also zumindest die annern net. Halt da was zu. Mei, geht's halt einmal weg. Wo lauft denn er hin? Das heißt Ubikation. So, totales Labyrinth da drin. Jetzt geh halt einmal weg. Feind! Ist weg! Musst dich aufschießen. Wir müssen jetzt einmal auf. Irgendwie. Da geht's auf. Kemmen die eigentlich? Ja. Folgt mir! Okay, okay. Geh weg. Da irgendwo rum muss. Feindkontakt! Kann ich davonlaufen? Knallt's ab. Verbündeter in der Schusslinie! Er ist tot.